Tha fo-asgaidh Beinn Chianabhail mu dheidhinn an duine òga seo air a bheil Coinneach agus tha e a' tilleadh air ais gu eilean an dèidh dha bhith air falbh fad bhliadhnaichean. B' àbhaist dha bhith a' tighinn chun an eilein còmhla ri mhàthair nuair a bha e beag, ach ghluais iad a Shasainn agus sguir iad a thighinn. Co-dhiù, tha e a' tilleadh air ais an dèidh bàs a sheanmhar, oir tha ise air an taigh aice fhàgail aige, agus mar sin, aig toiseach an t-samhraidh, tha e fhèin 's an cù-chaorach aige, Lurran, a' tilleadh air ais chun an eilein agus e am beachd fuireach ann an taigh a sheanmhar agus beatha ùr a dhèanamh dha fhèin. Ach tha an t-àite agus na daoine air atharrachadh gu mòr, 's chan eil a' dol dha buileach cho math 's a bha dùil aige. Cuideachd tha rudan neònach a' tachairt dha. Tha rudan annasach a' tachairt anns an taigh, rudan nach eil e a' tuigsinn agus a tha ga dhèanamh gu math troimh-a-chèile. Tha na rudan seo a' toirt air a bhith a' smaoineachadh air na seann sgeulachdan a bhiodh a sheanmhair ag innse dha nuair a bha e beag. Agus tha e uabhasach troimh-a-chèile 's chan eil fhios aige dè idir a tha a' tachairt. Cuideachd anns an stòiridh tha nighean bheag air a bheil Ella agus tha autism oirre. 'S e nighean bheag annasach a th' innte, tha i air a beò-ghlacadh le sìthichean agus tha i a' cur seachad a h-uile mionaid a gheibh i shuas air a' chnoc, shuas air a' mhonadh agus i an tòir air na creutairean beaga annasach a th' anns na seann sgeulachdan a tha a seanmhair fhèin ag innse dhìse. Agus 's e caraidean a bh' ann an seanmhair Choinnich agus ann an seanmhair Ella agus tha an ceangal sin anns an leabhar eadar an dithis aca. Bha mi airson leabhar a sgrìobhadh a bhiodh a' teachtadh air eilean seach gu bheil mi fhèin a' fuireach air eilean, ged nach eil buntanas aig an t-eilean a th' anns an leabhar agam ri àite sam bith a tha fìor, chan eil ann ach eilean a rinn mi fhèin suas. Cuideachd, 's fìor thoil leam sgeulachdan os-nàdarra, agus tha mi a' smaoineachadh gur e cuspair a th' ann a tha inntinneach do gu leòr de dhaoine, agus 's fìor thoil leam a bhith a' leughadh mu dheidhinn na seann saobh-chràbhaidhean a bh' ann an dualchas nan Gàidheal, na seann sgeulachdan agus rudan mar sin. Fhad 's a bha mi a' sgrìobhadh an leabhair, bha mi a' dèanamh tòrr rannsachaidh, bha mi airson ficsean agus fìrinn a chur an lùib a chèile agus bha mi a' rannsachadh na seann saobh-chràbhaidhean a bh' ann an dualchas nan Gàidheal, bha mi airson sin a bhith agam ceart, agus leugh mi tòrr de leabhraichean air a' chuspair, agus rinn mi tòrr rannsachaidh air an eadar-lìon cuideachd. Nuair a bhios mise a' sgrìobhadh, bidh mi a' dol thairis air a h-uile càil a tha mi a' dèanamh mus tèid mi air adhart chun an ath cheum. 'S fheàrr leamsa a bhith ag obair mar seo. Tha fhios agam nach eil sin cumanta, gu bheil tòrr de dhaoine a' sgrìobhadh an rud slàn agus an uair sin a' dèanamh mar gum biodh draft eile agus draft eile a-rithist. Ach 's fheàrr leamsa a bhith a' dol thairis air agus dèanamh leasachaidhean air fhad 's a tha mi a' sgrìobhadh, agus feumaidh a' chiad chaibideil a bhith agam an ìre mhath mar a tha mi ga iarraidh mus tèid mi air adhart chun an ath chaibideil. Agus sin an dòigh as fheàrr leamsa. Ged a bhios mi gun teagamh, nuair a bhios mi deiseil, can, a' sgrìobhadh leabhar, bidh mi ga chur dhan dàrna taobh airson treiseag, 's an uair sin a' tilleadh thuige, agus bidh mi a' dol thairis air agus a' dèanamh atharrachaidhean an uair sin cuideachd, ach anns a' chumantas, tha mi ga leasachadh fhad 's a tha mi ga sgrìobhadh. Bidh mi a' leughadh tòrr, tha mi a' leughadh an t-uabhas ann an Gàidhlig 's ann am Beurla, agus tha mi a' dèanamh notaichean ann an leabhraichean beaga a th' agam, agus a' sgrìobhadh sìos beachdan agus smuaintean a bhios a' tighinn thugam. Bidh mi cuideachd a' dol cuairtean a h-uile latha sìos chun na tràghad, agus gu math tric ma tha duilgheadas agad ann am pìos sgrìobhaidh, tha e glè mhath a bhith dìreach a' dol a-mach cuairt agus gu math tric gheibh thu freagairt airson an rud a tha a' dèanamh an duilgheadais dhut. Nuair a thòisich mi a' sgrìobhadh an toiseach, 's e leabhraichean chloinne a bha mi a' sgrìobhadh. Bha mi a' smaoineachadh gun robh beàrn ann a thaobh leabhraichean anns an robh caibideilean agus a leughadh clann leotha fhèin. Bha mi a' teagasg airson còrr is 25 bliadhna agus bha mi mothachail air na stuthan a bh' ann, ach saoilidh mi nach eil gu leòr de leabhraichean ann dhan fheadhainn as sine, 's dòcha, 's a leughas leotha fhèin. 'S mathaid gu bheil gu leòr de leabhraichean beaga anns a bheil dealbhan ann, well, barrachd co-dhiù, ach gu bheil feum ann air tuilleadh stuth airson an fheadhainn a tha airson a bhith a' leughadh leotha fhèin. Bidh mi ag eadar-theangachadh cuideachd, tha mi air tòrr leabhraichean eadar-theangachadh agus tha sin cuideachd na thlachd dhomh, agus bidh mi a' sgrìobhadh bàrdachd agus tha mi air sgeulachdan goirid a sgrìobhadh agus tha mi an dòchas gu bheil na rudan a tha mi a' sgrìobhadh a' còrdadh ri daoine. Sin as coireach, tha mi a' creidsinn, gu bheil mi a' sgrìobhadh, tha mi airson rudan a sgrìobhadh a bhios a' còrdadh ri daoine. Chanainn-sa ri duine sam bith aig a bheil ùidh ann an sgrìobhadh, dìreach tòisich. Dall ort, chan eil duine a' dol ga dhèanamh dhut ach thu fhèin. Agus tha tòrr de chothroman ann an-diugh do sgrìobhadairean Gàidhlig. Agus saoilidh mi gur e call mòr a bhiodh ann, ma tha cuideigin ann aig a bheil ùidh ann an sgrìobhadh agus nach eil a' feuchainn air.